Gɔaa luɔ̱ŋ gan nɛn ti nath. So message dɛn ɛmɛ go̱o̱ri jɔ bia share kɛ pɛth. Mi wi̱i̱ wi̱c däk ji̱ ram mi nuäär ɛmɔ kuɛ share kɛ rɔɔdu kɛɛl kä kuɛ share kɛ group ni kɔn. Tëëkɛ riɛk mi go̱o̱r tuɔɔk dhɔran rɛy wec kä Jubɛ. Kathɛn ci yɛn nuääri kɔn te rɛy wec kä Jubɛ. Wec te mɛ ca gɛy. Kua̱r diaal kur ya̱r ɛ barar ci nɛy ti wä dhɔriɛn, ci nɛy ti wä dhɔriɛn mɛ ni Salva Kiir cɛ wä ni dhɔriɛn. Wec ci duɔth ni ɛ gua̱n di̱t thi̱n kɛnɛ dee ni kɔn la dee ni kumɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ci duɔth rɛy wec kä Jubɛ. But dee yɛ kulɛ jiö wi̱cdun a te cuŋä. Mi ciek kɛ 2013 ɛ yɛ ci nyɔk kɛ mam ci ŋua̱r nuääri. Ɛ yɛ ci nyɔk kɛ mam. Nɛy diaal kul ya̱r a bar nath ma kuec lueth ni ya̱r a bar dhɔriɛn cikɛ ben ni Bor guamɛ. Nath wur mi cual Kuɔl Manyaŋni. Nath wani yi gani cɛ wuni dhɔriɛn kä Katoria. Salva Kiir yɛ wä dhɔriɛn kä Warap. Mama rɛ bek cɛ rɔ bar bä nɛy ti ŋuan lɔŋ ca rɔ bar rɛy wec kä Jubɛ tämɛ. Kɛ jɛn nɔmɔ la̱a̱t kɛ kɛn ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Jubɛ. Dee jiö yɛn wi̱cdun a te cuŋä.